بسم الله الرحمن الرحيم. Коьртаниг хӀун ду аьлча, хьо Ӏеха ма лолахь, хьо цхьамма хастийча. ХӀунда аьлча цунна хьан тӀехула бен гуш ма яц. Дог ма дилла ахь, халкъах цхьаммо хьо сийсазвича. АллахӀ ма ву цулла а, хьо хьайла а хьоьца тӀех къинхетаме. Берриге а хьайн болх, къайлаха дерг а, гучахь дерг а, адамашца дерг а, я хьо волуш дерг а, АллахӀаца хоттабелла болх бе ахь иза. Билггал хууш хилалахь, билггал, цхьа а ниӀмат доций, иза АллахӀехь долуш бен, иштта цхьа а вониг доций, иза дӀадаккха АллахӀ ницкъ кхочуш волуш бен. АллахӀега деха ахь хьайн дуьнен чохь ирс эцийтар дикачу нехан ирс. Къуръан чохь ду-кх: баккъалла а сан дола дийриг АллахӀ ву-кх, ша жайна доссийна волу, и ву-кх дикачу нехан дола деш. Я АллахӀ, царех де ахь тхо, Делера салам-маршалла хуьлийла Мухьаммадина, хастам бу-кх АллахӀана а.